Conas tá do bhhar. Go bra. Pósach mam agus dad beidir bert fithe. Níl sé is gur hí ghlacha leis scoil sé imethe. Céir den rud dearnach a dúir táir se lam. Mam, Níl deire lean ar scéal go fáile chraí. Á sé tíanta galan. É take ar eis. Tá do bhá má é más a meabhar. Tá sí carcóta! Nis rin ceart ar an bhí sin agus ní chóir meach an madras a sé chun tosa. Frank is enam dom. Hey Mikey, le madra sin ag múna am hánaíag de dit. Spirit am amáí is mó bhí riomh an bráiste se. Madra na hamáíachta! Seo chuinge, an tréálaí amána is fear sa tí. Mar na madra sin das bionar híidir ar mar eicem sin scéal. Agus aríam mín si cinneach stéagacha don bhadra. Mar sé sin speisialta capilár. Ní Frank le ar madras. Well, lena go ar Frank. Tá, cínta. Agus ar a bheanna chomá. Éist, tá tú cliste, ach tá nithe áirithe sa saoil seo nach digan tú. Níl is agad cad a Hurling-loving tar éis ar má sealan. Níl sa gaine.